Bonjour, donc, dans ce nouveau tutoriel, nous allons voir comment ajouter une image en arrière-plan dans une scène de Blender, donc avec les Composite Nodes, qui est une solution très facile et très performante pour faire ce genre de choses. Donc nous allons ouvrir Blender, donc nous sommes dans le drapeau, et nous allons voir ce qu'il va falloir que l'on fasse. Donc on va récupérer une image sur Internet, et on va la travailler dans GIMP et pour garder que ce que l'on veut et refaire cette image correctement. Donc voilà. Bon, nous voulons récupérer des images. Donc en l'occurrence c'est une image de ciel qu'on veut récupérer. Donc on va chercher CG Texture, qui est un site où on trouve pas mal d'images. Voilà. Donc il y a tout type d'images, et là nous avons Sky Partial. Donc là nous avons des images de ciel. Il y a quand même un peu de choix. Il y en a donc voilà. On peut en trouver d'autres sur d'autres sites. Donc quand on a trouvé la bonne, ouais. Voilà. Donc par exemple, nous avons cette image là, nous cliquons dessus, voilà. Donc ce qu'il faut quand même, c'est charger celle qui est la plus grosse, parce qu'on va être obligé de découper une portion de l'image pour n'avoir que les nuages. Donc on clique dessus, on fait enregistrer le fichier, et voilà. Donc notre image est enregistrée, et on ferme. Voilà. Donc vous avez d'autres photos. Vous pouvez même faire des photos vous-même, si vous avez un bon appareil photo. Bon, maintenant que nous avons enregistré notre image qui se trouve ici, nous cliquons droit dessus et nous faisons ouvrir avec l'éditeur d'image GIMP. Ok. Donc dans cette image, on veut récupérer une zone de nuages. Donc évidemment ça ne nous intéresse pas. Il y a des parties de nuages qui sont peut-être pas trop adaptées. Donc la première chose qu'on fait, on clique sur l'outil de découpe, crop. Donc on va par exemple sélectionner ça. Voilà. Donc vous vous positionnez où vous voulez, dans la zone où vous voulez, ou à la limite vous pouvez le mettre ici, il n'y a pas de règle particulière. Donc là on va se mettre là, allez. Donc on appuie sur entrée. Donc notre image là, elle a été découpée automatiquement, et nous allons l'afficher à 30%. Bon, on va la mettre à 50% pour pouvoir, un peu plus, pour pouvoir travailler à peu près à l'aise. Voilà. Donc maintenant, cette image, nous allons la travailler pour n'avoir que les nuages et voir le ciel dessous. Bon, on va quand même réduire un petit peu le zoom. On va dézoomer un peu. Donc on va mettre 80%. Voilà. Donc là on voit l'image entière. Donc
Là, on va sélectionner l'outil de déplacement, on va cliquer sur l'image et on va la déplacer d'une certaine hauteur. Voilà. Ok. Ensuite, donc là, maintenant, on va sélectionner une couleur pour le premier plan ici avant d'ajouter un nouveau calque. Donc nous faisons et nous sélectionnons la pipette et nous sélectionnons par exemple cette couleur. Valider. Ensuite nous allons ici, cliquons sur plus, créer un nouveau calque et couleur de premier plan 1. Valider. Ce calque là, nous le descendons en bas, en dessous, et maintenant nous allons être prêts à peindre ça pour pouvoir avoir quelque chose de correct. Donc là on va utiliser l'outil clone qui dans ce cas est beaucoup plus pratique et plus facile puisque la couleur elle est unie là. Si on avait eu quelque chose de très on aurait évidemment dû mettre des masques. Bon, évidemment, on aurait pu utiliser une image qu'on aurait mis à la place de ce calque bleu, mais il aurait fallu mettre un masque entre les deux pour pouvoir la marier avec l'autre. Donc, on sélectionne le premier calque, c'est-à-dire l'arrière-plan, on clique droit dessus parce que maintenant il faut que cette image ne soit plus qu'une. Donc, fusionner vers le bas. Maintenant, on n'a plus qu'une image. D'accord. Maintenant, on va sélectionner l'outil clone, ici. Nous allons, en appuyant sur la touche CTRL, cliquer dans la zone, là. Nous allons sélectionner, évidemment, une broche avec des contours assez adoucis. Voilà, par exemple celle-là, on va augmenter un peu sa taille, pas trop peut-être, régler un peu son opacité, et maintenant nous allons peindre pour que alors bon, on va augmenter quand même un peu la taille là, parce que ce sera mieux, voilà. De façon à ce qu'on ait que ce que l'on veuille. Voilà. Alors bon, bah, c'est à vous aussi d'arranger ça le mieux possible. Hein. Mais bon, de toute façon, ce qui est, que ce soit à peu près net. Hein. Ok. Bon, là, on peut peut-être... Voilà. Donc, ça reste assez facile à faire en utilisant Multiclone. Hein. Donc, maintenant que l'image elle est retouchée, eh bien, nous n'avons plus qu'à l'enregistrer. Donc, fichier enregistrer sous. Bon, on peut garder JPG si on veut. Hein. Ou choisir un autre format, on va mettre nuage ARP par exemple, et on l'enregistre. Alors, exporter, et là on met 100%, hein, et on enregistre. Et maintenant on ferme GIMP. Bon, vous pouvez enregistrer le fichier si vous voulez refaire des retouches en format XCF. Hein, bon. Mais là, bon, il n'y a pas de calque, c'est pas un problème. Donc on ferme. Voilà. Et maintenant, notre image, elle est... voilà, nuage ARP. Alors, là, il y a un petit
petit nuage, hein, mais bon, voilà, donc ça se présente comme ça. Donc maintenant cette image, on va l'intégrer dans notre projet Blender. Bon, nous sommes de retour dans la modélisation du drapeau. Donc nous avons baqué l'animation, nous nous positionnons sur la frame qui nous convient. D'accord. Nous ouvrons les nodes éditeurs, nous sélectionnons node éditeur, nous sélectionnons composite node, use node et backdrop. Ok. Nous ajoutons, bon, si ça s'ajoute pas, nous ajoutons un render layer input. Voilà. Donc nous faisons un rendu pour voir là. Ah oui, faut ajouter un composite node aussi. Hein. Alors, output, composite, nous relions ça à ça et nous faisons un rendu. Voilà. Donc là on a une image simple avec bon l'éclairage qui va bien, le soleil, mais en arrière-plan il n'y a rien. Bon, maintenant pour que la vue s'affiche dans le backdrop, hein, il faut qu'on ajoute un viewer. Shift A, viewer. Le viewer, lui, il affiche le backdrop. Donc on relie image à ça, et l'image s'affiche en arrière-plan. Alors ça, bon, c'est bien pratique parce que ça va permettre de, si on le positionne à différents endroits, on peut en mettre plusieurs. Quand on clique dessus, on voit l'état du traitement à un nœud donné. Voilà. Donc, bon, maintenant nous faisons un rendu pour voir ce que ça donne. Donc là, nous avons le drapeau, mais en arrière-plan, il n'y a rien. Donc, il y a une chose que l'on peut faire aussi. On va dans le sun. Donc le sun, on le sélectionne et on va lui mettre un sky, turbidity 2. Nous refaisons un rendu. Ok, voilà, donc là il y a l'effet du sun. On pourra aussi choisir le type de texture, hein. Donc maintenant qu'est-ce qu'on fait? On va afficher notre image en arrière-plan. Derrière on ajoute une image, un node image, voilà, que l'on met ici. On ouvre tout de suite l'image que l'on a créée précédemment. Donc la voilà, open image. Donc cette image, on va la relier tout de suite au viewer pour voir ce que ça donne. D'accord. Donc là, elle apparaît bien en arrière-plan. Seulement, maintenant, il va falloir qu'on ajoute un alpha over pour mettre la modélisation par-dessus. Donc color alpha over, nous le mettons sur la texture, nous prenons le render layer ici, nous le mettons là, vous voyez la texture apparaît derrière. Ici nous relions aussi le composite node là. D'accord, donc là on a notre premier effet. Bon, maintenant il faut qu'on mette cette image à la taille du rendu. Donc pour ça on ajoute un nœud distort scale. Ce nœud on le positionne sur le lien texture alpha over, donc il se connecte automatiquement, et là nous allons choisir render size, comme ça l'image s'adapte au rendu. Donc maintenant nous allons ajouter pour régler un peu les couleurs, majuscule A, color RGB kern.
Donc un RGB curve là qui va nous permettre de contrôler la couleur de l'image. Et bon, faut y aller doucement, hein. Donc s'il y a un point qui est en trop, vous le sélectionnez, vous appuyez sur la petite croix, d'accord. Et puis maintenant on fait la même chose pour le drapeau, majuscule A, color RGB curve, on met là, on va jouer sur le drapeau, d'accord. Et en sortie, nous allons pouvoir mettre aussi un autre nœud qui va permettre d'affiner les réglages, majuscule A, color color balance. Ok, donc on le met ici, voilà. Donc ce nœud color balance, on va le mettre la sortie aussi sur le viewer. Ok, et puis là on n'a plus qu'à régler si on veut un peu plus de jaune, on règle aussi la puissance pour chaque canal, hein. On met un peu plus de bleu si on veut, on met un peu plus de rouge, de rose, vous voyez, hein. Donc à vous d'adapter ça aux besoins. Donc ici, ouais, on peut régler ça. Donc maintenant, si on veut changer d'image, qu'on en veut une autre, on sélectionne le nœud image et puis on ouvre une autre image à la place. Donc il y en a une par exemple ici, open image, et vous voyez ça se met à jour automatiquement, hein. Donc alors vous faites ce que vous voulez, hein. La color balance, vous en mettez une ou vous en mettez pas, hein. Sinon ça le fait, ça le fera quand même, hein. Voilà. Bon, maintenant on fait un rendu pour voir. Donc là, si on a, on peut supprimer le sky si vous voulez. On regarde juste le sun. On refait un rendu, vous allez voir la différence. Donc vous faites ce que vous voulez. On peut aussi activer dans le world l'environnement lighting qui va illuminer un peu la scène. Voilà. Ok. Et vous faites ce que vous voulez, hein. Dans un prochain tutoriel, on verra comment on fait une scène avec du brouillard pour améliorer cette image avec l'arrière-plan pour que ce soit plus réaliste. Et merci d'avoir visionné ce tutoriel et à bientôt.